Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yonna Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yonna Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yonna Islamic Microfinance also offers local and international remittances, takaful fund, management of zakat, management of awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yonna Islamic Microfinance today. For more information on Yonna Islamic Microfinance, call 377-2151 or 983-2151, or visit Yonna head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yonna branch located countrywide near you. Bayata kendol, hani ɲiŋ solar lampoolu meŋ ke jee siloo kaŋ, kendamaŋ i la Fala Solar Enterprise. Fo ntolu be muŋ fo la jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i be muŋ fo la? Usumanu Baro, Baro, Gunjurunko. I ko ŋa a fo ali ye ko, n na moo bataa banta. I lafita solar la, niŋ i ye Gambia bee noo, Gambia la Solar Enterprise. Solar niŋ battery kendoo, kuraŋo wo te dasa la, ka booroo sindi n na moo, ka jii senewo dii i la. Gambia la Solar Enter, na Solar Enter, na Solar Enterprise. Jali wo, solar kende soto, yeah. Jali maŋ fo feŋ na, ko solar kende soto. Solar Enterprise, na enterprise. Usumanu Baro, Baro, Gunjurunko. Hello! There's a new update from your favorite GSM operator, AfriCell. For all of you that have struggled to buy cash power beyond 7,000 dalasis, AfriCell has done it again. The limit to buy cash power is now up to 30,000 dalasis. Oh yes, 30,000 dalasis. Buy all the cash power you want from your AfriMoney account by dialing *777#. Where AfriCell goes, nobody dares to follow. Dares to follow. It's an amazing offer. AfriCell mobile money just got way better. The threshold for cash in and cash out on your AfriMoney has been increased. Where it used to be 10,000 per transaction, now it has been increased to 30,000. Meaning, your AfriMoney account, you can now withdraw and deposit up to 30,000 dalasis at once. Cashing in and out just got three times easier. For more info, call 777. Where AfriCell goes, nobody dares to follow. Dares to follow. N benta ɲiŋ na le ko, sanji 3 kono, ɲanta constitutional review, ɲanta ke la, ɲanta constitution change la, sanji 3 kono, woto moo ŋa naa taa noo election. Let us not belabor too much time on those letters because I know they have relevance. UDP is just calling on President Adama Barrow to respect the agreement that saw him to power and also to fulfill the promise that he had made to the Gambian people. If you want to meet the target, we lost 22 years, we have to work 22 times more than when we are working to get to where we are. It is false to say that this country cannot develop a budget that will sufficiently cater for the health needs of our people. Me and you, you know that Barrow cannot move this country forward. Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka ali bisimila kotenke moo be kere faatu juubee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na. Ali la politique kacaa muruta naa le ne, miŋ ye a loŋ ko a ka naa le talaata wo talaata niŋ ɲiŋ waatoo siita doroŋ, anduŋ programoo ɲiŋ ka naa le doroŋ puru ka politikoo kuwo kacaa Gambia bankoo kaŋ jaŋ, programoo ɲiŋ ka naa wo le la. Of course, I'm officially programoo faasaa ka sementiyandi itolu le buloo duŋ ɲiŋ programoo koto. Number 7 and number 2, itolu le besti Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Ali tenteŋ ka Africell use, ali si feŋ jamaa jamaa baalu gaɲee noo. Africell bulu. Talaata wo talaata n ka politicianolu naati ali ye jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko niŋ i ka kacaa politikoo kuwo la, politique kacaa to jaŋ. Bii fanaŋ, n niŋ doolu naata le, n niŋ doolu muruta naŋ ne. Just n be feŋ explain na, because moo kiliŋ ne be flyer bala, bari ŋa luntaŋ fula le soto. Unfortunately, n maŋ luntaŋ kiliŋo ɲiŋ maŋ a soto noo juuna, wo le ye a tinna a naata late, miŋ keta Mr. Sanneh ti, Omar Fanding Sanneh, miŋ ye a loŋ ko ate be National People's Party, NPP, bari kuu le be jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara kontaandiŋ wolu le la. A be a explain na le, a la naa jaŋ, a be a bee explain, a be seneyaa la. Yaya Sanyang, UDP la candidate le mu, i ye miŋ londi, puru a niŋ Seku Marong si kele ɲiŋ karte fayoo la miŋ ye a loŋ ko le ka naa, député karte fayoo. Ka kuu seneyandi doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, n lafita le nuŋ puru a niŋ Seku ye naa jaŋ, i bee sii, i ye a fo Laarte Kundankoolu ye muŋ ne soto Laarte Kunda. But this is the second week, Seku Marong ko a be busyriŋ. A ye wo le fo n ye. So unfortunately, n maŋ a soto noo. So ŋa ate dammaa naati. So that is not our fault. Niŋ a tara a be busyriŋ, we are okay, n te a force noo la puru a ye naa jaŋ. Moo bee ka busy le, nte faŋo ka busy le. Well, but then, niŋ ŋa one side soto fanaŋ, people should not blame us for that because this is the second week Seku ko a be busyriŋ. So ŋa ɲiŋ moo fuloolu le soto jaŋ, niŋ i be kacaa la bii politique kacaa to. Of course, Mr. Sanneh, i be live le on Kerr Fatou. Okay. I niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ foloo. Hello, assalamu alaikum. Mbaadiŋ Gambiyanoolu, m be ali bee kontoŋ na. Nte too mu Umar Fanding Sanneh le ti from Brikama. Brikama. Kaba Fita Layout. Thank you very much, Mr. Sanyang. Yeah. I be live le on Kerr. Assalamu alaikum. M be Gambiyanoo bee kontoŋ na kew, especially n na own constituency, Latrikunda Sabiji constituency, m be Abukonkoolu kontoŋ na, Latrikundankoolu aniŋ Fajikundankoolu. And Gambiyanoo bee, m be Gambiyanoo bee kontoŋ na kew. All right. Thank you very much. M be foloo la Omar Fanding la. Ŋa naa ŋa jiibeeroo ke the National People's Party la. Muŋ ne mu i la contribution o ti National People's Party as a young person, fondinkee, i be politikoo kono. Muŋ ne mu i la contribution o ti? Yeah, alhamdulillahi rabbil alamin, n na boss niŋ baara, Bokar. Well, ntelu mu politician miŋ ye a loŋ ko ŋa politikoo commence at a very young age le. Anduŋ politikoo fanaŋ, niŋ a de ka ke taa le, woto n si a fo ŋa a ke taa le, kaatu nte la wuluu, nte la suwo kono politique kundaa le ti Brikama. Nte wulufaa mu politician le ti, a kotoomaa miŋ keta Honorable Bubai Sanneh, wo fanaŋ mu politician le ti. A kotoomaa kewaa fanaŋ miŋ keta Babou Lendeh, wo fanaŋ mu politician le ti. So, ŋa a je le ko politikoo le si bankoo samba noo ɲaato. Anduŋ miŋ be a tinna bankoo le ɲaata si taa noo fo a si duŋ noo fo i maarii duŋ politikoo le kono. Bari miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka taa ke niŋ sila kendoo la, miŋ be ke la taaraŋ bulu kendoo ti. So, wo le ye ntelu duŋ politikoo kono, n naata politikoo commence kabiriŋ junior school days, bon, senior school, college aniŋ university level. I ye a commencé juuna, ko i ye a fo ɲaamiŋ, anduŋ i la moo jamaa le jarita politikoo to. Muŋ na i ye National People's Party choose, NPP? Well, NPP as a political party, i la taaraŋ buloo, kabiriŋ ŋa je bankoo je political party miŋ bi jaŋ. N tara jeeroo to, itelu le mu party ti miŋ ye a loŋ ko moo si taa noo wo la noo, anduŋ bankoo la fankoo niŋ bankoo la yiriwaa kuwo, i daa be a kuwo to baake, anduŋ party ti miŋ ye a loŋ ko seetaaniyaa kuwo, moolu maŋ i loŋ a la bankoo kaŋ. Wo le ye i join the National People's Party. Muŋ ne mu i la contribution o ti last presidential election o? Nte kundiŋo miŋ, contribution o ti last presidential election, ŋa different Facebook page le create, like Personal Revolution, Together as One, aniŋ Works on Brikama. But on Facebook, there are two Works on Brikama. But one with 45,000 followers, that's mine. Okay. So, puru moolu si NPP support, and then n naata different T-shirt le print, about 3,000 T-shirts. Puru miŋ si a tinna moolu si baluu noo president nooma noo, si a je le ko a ye development o miŋ commence bankoo kaŋ, then a si a je a si wo complete noo, puru moolu si chance a party second term. So that is a great contribution. Saayiŋ, ŋa a kalamuta le ko, kabiriŋ presidential election o tambita, ali la party o, especially in Brikama North, miŋ ye a loŋ ko i ye bata naŋ daameŋ. How was the environment for NPP there at that time? Yeah, Brikama North, ate mu dulaa le ti miŋ ye a loŋ ko NPP semboo maŋ wara jee. Nte faŋo originally, m bota Brikama South le. Bari n na koridaa be Brikama North le, wo le ye a tinna, a semboo maŋ wara jee baake. So, I'm a teacher, and that is very, wo dulaa ɲiŋ faŋo, nte faŋo be karandiroo ke wo le to, Kabafida Open Senior School. So I'm very influential among the youths there, and then I have football team there, meŋ ye a loŋ ko nte faŋo marata a la, nte faŋo le ye a loo jee. So ŋa a je le ko jee, as a needful puru ka mansakundaa maakoyi, nte la jamaa faŋo NPP semboo maŋ wara jee baake. UDP la semboo warata jee. So i be a je la ko niŋ n dammaalu fintita, m be a je la m be feŋ ke la noo, miŋ si a tinna yiriwaa si naa noo bankoo kaŋ ɲaamiŋ, from the president la fannaa la. Muŋ ne ye a tinna i be lafi la contest la dulaa to miŋ ye a loŋ ko i la partiyo maŋ semboo soto jee? Niŋ i ye a moyi i la partiyo maŋ semboo soto, president la fannaa maa faŋo le maŋ semboo, bari wo diima dinkiraa le miŋ ye a loŋ ko nte faŋo be sabatiriŋ jee. Aniŋ mbiroo miŋ be looriŋ jee saayiŋ saayiŋ teŋ. Niŋ tunkaŋo la aniŋ loŋo, nte le tunkanta, nte le lonta, aniŋ nte, ŋa a loŋ ko niŋ m be n ɲooboriŋ kenoo ti, m be a cika la le, ŋa a busandi, kaatuŋ ko ŋa a loŋ ko wo de naata wo le, nte le ye wo noo, aniŋ niŋ darajoo le fanaŋ, nte la darajaa taata wo fannaa fanaŋ. M be futa la wo to le. Ali la selectionoo keta ɲaadii le in Brikama North, kabiriŋ i be moolu tomboŋ kaŋ minnu be loo la for the National People's Party? N na selectionoo keta ɲaamiŋ, at first, tiliŋo keta nuŋ jee le, bari kabiriŋ a meeta ŋoojuroo naata ke jee le, miŋ ye a loŋ ko tilimbaliyaa niŋ kutuŋ kannaa niŋ balafeŋ keta jee. Wo le ɲiŋ ti ko, kabiriŋ ntelu palaasoo, ntelu moo seyi le palaasoo safee. Brikama North faŋo le secretary general, i ka a fo a ye Mohamed Cham, ate faŋo be moolu kono minnu ye a safee. Bari ate naata withdraw le, miŋ a naata foɲondiŋ ne, janniŋ moolu ka taa interview la. So, kabiriŋ n taata interview la, wo ɲininkaari waatoo kono, ŋa a ke Serekunda diŋ village olu to, moo kiliŋ, luŋ foloo ɲiŋ, moo kiliŋ naata fanaŋ ka i foɲo. A tu jee ntelu moo wooro. So, n taata fo tili saba, tili sabanjaŋo, i naata kayitoo tandi ko moo saba be jee miŋ ye a loŋ ko i ye i disqualify le. Saayiŋ nte, Umar Fanding Sane, Fatou Bojang, aniŋ William Mendy, ntelu le taata ka taa primary la. So, bari ɲiŋ primary kono, Fatou Bojang, ate 17 votes ate wo le soto, nte 6 votes, William Mendy 0 votes. Because moo 23 wala moo 23, i ye wo le tomboŋ ko wo le ɲanta ka karte fayi. Bari janniŋ ŋa wo karte foloo ka sii fanaŋ, n na interview dulaa, ŋa niikuyaa foloo soto wo le to. Miŋ keta n na chairman ti, regional chairman Lamin Jatta, luŋ foloo kabiriŋ a be ntelu interview la, kabiriŋ a ye n ɲininkaa, nte loŋ, n ko a ye nte mu Umar Sane le ti, bari jamaa baa ye n loŋ Umar Fanding Sane le la. A ye n ɲininkaa miŋ na, Sane Mandinkoo fo Sane Joolaa. Ŋa a je ko wo kumakaŋo dunta n na baake. Wo le ye a tinna Chairmanoo ye i ɲininkaa wo le? Chairmanoo ye n ɲininkaa wo le, Sane Mandinkoo fo Sane Joolaa. A ko muŋ ne ye a tinna a ye i ɲininkaa wo la? I ye a ɲininkaa le, muŋ ne ye a tinna a ye? N maŋ a ɲininkaa wo la, n fanaŋ, a ye tilimbaliyaa ɲininkaaroo dii n na, n fanaŋ ŋa tilimbaliyaa jaabiroo dii a la, n ko a ye nte mu a bee le ti. Daliiloo miŋ faŋ ye a tinna n ko m mu a bee le ti, nte wuluubaa mu Suruwaa le ti, n faamaa mu Mandinkoo le ti, n faamaa wuluubaa mu Joolaa le ti, n baamaa wuluubaa mu Fuloo le ti, nte faŋo le musoo mu Fuloo le ti. So niŋ i ko nte Gambia jee, ite mu muŋ sii le ti, nte mu a bee le ti. So ɲininkaari maŋ naa fota wo fanaŋ. Ok. Ɲininkaaroo dulaa doo fanaŋ bi jee, miŋ ye a loŋ ko, i ye moolu bee ɲininkaa, i ye moolu bee interview jee, i maŋ moo ɲininkaa a sanjoo la. I ye nte dammaa ɲininkaa n sanjoo la. So a ka munta i ye i ɲininkaa wo la i la interview paneloo to, i la candidates o, i ye paneloo miŋ set puru ka moolu interview. Ok, all right. So i ye nte ɲininkaa n sanjoo mu jelu le ti. Wo fanaŋ ŋa a loŋ ko n maŋ feeroolu dii, because janniŋ ka taa interview la, executive members olu doolu bulata n nooma le, puru ŋa jii, i ye laahidi palaasoolu fanaŋ na. Kaatu doolu ko ŋa n foɲoŋ, ŋa withdraw, i si a je le ko niŋ n withdraw ta, i be a fo la Barrow ye n ke minister ti, ambassador, deputy ambassador, protocol officer. Labaŋ na ŋa a fo doo ye, n naata a fo a ye ko, niŋ a ye a tara, atelu ye wo makaamoo niŋ a londoo niŋ a barikoo soto, ali tanta ke la, ali diŋolu, minnu maŋ tara dookuwo la, ali be wolu maakoyi la, wolu si wo dookuwo soto. Kaatu nte maŋ ke Mandinkoolu ka miŋ findiŋo maakoyi dookuwo ti. Because bii tiloo la, m be duniyaa kono jaŋ, n na karaŋo ye a sii le place wo place ka a mara. Jumaa le executive members olu ti miŋ ye i daani ko i ye jiibee palaasoo dii la i la? Yaa, saayiŋ saayiŋ teŋ too doolu bi jee, wolu te fo la foloo, fo niŋ n futata president faŋo yaa. Bari n ka kuma wo kuma fo fanaŋ, a seedee koyoolu fanaŋ be n bulu la fanaŋ, komi in case niŋ i ka court case fanaŋ. Miŋ ye a loŋ ko m be strong baake le in terms of evidence, wolu doolu fanaŋ be n bulu wo fannaa le. But Lamin Jatta bi jee le? Wo fannaa la, no. Ate maŋ tara wo fannaa la. Ok, moolu le minnu sutiyaata president ma. No, miŋ ye a loŋ ko i be the executive committee, selection committee members olu faŋo kono jee. In Brikama? In Brikama North. Ok. I bi jee. All right, tente. Haa, doolu ye n call le, doolu ye n je physically, doolu faŋo ye moolu le kii n kaŋ, komi n na keebaa teeroolu. Haa, doolu ye n faŋo le. So, ɲininkaaroo fanaŋ na, kabiriŋ i ye n ɲininkaa n sanjoo la, n naata n sanjoo fo ko, I am 31 years. Bankoo luwaa ko, if you check section 89, a la 1B, 1A ko ɲanta ka, you should attain a citizenship. Bii ko, i ɲanta ka at least, i ɲanta ka age of 21 ne soto. Nte, me, I am 31. What the constitution said, n tambita wo faŋo la le. And then a la section 6 said, you must attain educational level of either grade 12 or the then senior secondary school certificate. I told them, n ye a yitandi i la ko that I've passed through both colleges and university. So i be a je la ko wo fannaa la, wo maŋ tara disqualify. But to them, looking at my body size, I look very young to them. But that does not matter. I naata ɲiŋ yitandi n na ko, i ko i ye a moyi nte wuluu faa, a ye ɲiŋ place safee under Brikama South. Nte fanaŋ ka naa ɲiŋ place safee. N ko, well, m maŋ a kalamuta de. Jafo, i tooɲaa, i faamaa fanaŋ lafita nuŋ. M maŋ a moyi, n ŋa a moyi itelu le la jee. Bari i ye i faamaa ɲininkaa? M maŋ a moyi a la. N ko fo i ye a ɲininkaa le? M maŋ a ɲininkaa la. But probably a si interest noo nuŋ. Niŋ wuluu faa loota walla a interest-ta, n jikita m be a moyi la le. Bari komiŋ i niŋ a be koridaa kiliŋ. M maŋ tara koridaa kiliŋ. Ate be a la koridaa le to. Ok. Nte fanaŋ be n na koridaa, bari m bee be Brikama kiliŋo le to. IEC le ye n na dulaa fara saayiŋ ko North and South. Ok. Ok. Haa. So, n naata a yitandi ko, well, niŋ i ye a tara n faamaa ye a ɲini, wo mu Ala tentoo le ti, alhamdulillahi rabbil alamin. Kaatuŋ a la banku diŋyaa ɲanta wo la wo ti. N ko banku luwaa maŋ a fo ko diŋo ye a ɲini walla faa kana a ɲini, a maŋ wo fo. Like, I use United States as an example for them. In 1980, both George W. Bush niŋ George H. Bush, i bee naata ɲiŋ place ɲini le. George Bush loota presidentyaa la, George H. Bush loota presidentyaa la, George W. Bush ate loota governoryaa la. And the same year, aniŋ George Bush brother fanaŋ James, ate loota senatoryaa la. I bee back, the same family. Kabiriŋ America taarikoo start, moo naŋ moo soto, faa keta president, duŋ keta governor ti, doo keta senator. Aniŋ miŋ keta governor, aniŋ miŋ keta senator, they are in different political line. Doo be Democrat, doo be Republican ti. So n ko, well, niŋ i ye a tara wo loŋ kay, m maŋ feŋ je wo kaŋ fannaa la, niŋ n faamaa ye a ɲini kay, fo niŋ ŋa a salute ka a yitandi a la ko a la banku diŋyaa ɲanta wo taamandi wo fannaa la. So, tenteŋ saayiŋ, kabiriŋ i ye committee ɲiŋ tomboŋ, atolu moo saba le loota nuŋ. Ite niŋ Mendi Kontoŋ, aniŋ Bojang, aniŋ atolu. A ka munta le ko ite le ye second taa wo karte fayoo miŋ ye a loŋ ko wo le keta. Fatou le ye first taa, karte fayoo miŋ keta. But muŋ ne ye a tinna Fatou maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a loota Brikama North, because Fatou, NPP maŋ ate loŋ de. Ok, nte niŋ n be futa la jee, kabiriŋ n naata karte fayi, wo luŋ candidate aspirantolu kono, nte dammaa le diyaamuta. N naata Alkuraanoo quote, Suratul Ashura, ate loŋ sura 26 ti Kuraanoo kono, a la verse 83, 84, n naata a yitandi ko, n ko Alkuraanoo ko, "Rabbi habli hikman wa aghni bi salihim waj'alna lisana sidqin fi al-karim." Wo kumakaŋo kamma la, nte be tuubi la, moo wo moo be nte nooma. Because kabiriŋ feŋ kono moo doolu kamfaata le, ko i maŋ taa karte fayi la. Doolu ko i be election o boycott. N ko nte moo wo moo be nte nooma, nte be campaign o ke la Fatou yaa le. M bee si bo la Fatou nooma. Anduŋ ŋa aspirantolu fanaŋ ŋa i bee daani ko m bee si bo la Fatou nooma. Bari m bee parti kiliŋ ne, m bee ŋaniya kiliŋ mu miŋ ti, m biroo be m jee pour ka a bondi, ka NPP député londi. Bari niŋ m be député londi, député karaŋ na. So, moolu naata ko, so, niŋ kabiriŋ a bota wo la, niŋ n ka meeting le ke, all the aspirantolu, ntelu miŋ bee maabeeta jee, i ka m bee le kumandi ka meeting ɲiŋ ke. N naata ka taa Fatou la kuruu dendaŋo la. Fatou la kuruu dendaŋo fanaŋ, aspirantolu miŋ bee loota, nte niŋ Mohamed Ba, ntelu dammaa le bulata a nooma, with the committee ka kuroolu dendaŋ saateelu to, aniŋ village, because Brikama North, ate ye saateelu le soto, aniŋ kaabiiloolu, kaabiila kuntiyolu, aniŋ alkaaloo minnu be saatee, ka taa wo kuruu dendaŋ. Fo councilor Modou Ceesay miŋ ye a loŋ ko ate withdraw le earlier during the interview, ate niŋ a la taxi naata ka join moolu kaŋ. Bari ɲiŋ diŋolu maŋ join. Kontondiroo banta arjuma luŋo le. Kabiriŋ kontondiroo, sibitoo dimaasoo, i naata i ye meeting ke, miŋ ye a loŋ ko m maŋ a kalamuta, anduŋ i ye a ke. Jumaa le ye ɲiŋ meeting? Led by chairman Lamin Jatta, aniŋ chairman Sir Dawda. Committee. Committee. No, but not all the committee. Okay. Because committee ɲiŋ ye doolu call le, minnu ye a loŋ ko, because committee mafarata fula le ti. Minnu be Fatou Bojang, i ye moolu kumandi, minnu be Lamin Bojang, i ye wolu le kumandi. I ye muŋ ne mean by farata fula le? I farata, because, i talaata le. I talaata le. Janniŋ ka taa interview la, moo doolu bi jee le, minnu ye a loŋ ko nte faŋo ye jii, ŋa Lamin Bojang bula a ye taa. Because kabiriŋ committee Fatou Bojang ne be i bulu. Bari saayiŋ itelu moolu naa lafi musu kuwolu, minnu maŋ lafi musu kuwolu, wolu le taata Lamin Bojang cikata, i taata a daalaa siti a la, pour a ye naa duŋ ɲiŋ kenoo kono. Wolu le bulata nte faŋo nooma pour ka ɲiŋ place o bula. But i si too fo noo le. As far as ite mu young person ne ti, anduŋ i be miŋ fo kaŋ tenteŋ, i be a fo kaŋ ne i be i kele le, pour i kana loo noo. You can mention these people, i ye i expose pour moolu ye a loŋ, president o ye a loŋ, National People's Party alifaalu ye a loŋ. You can mention their names. Duniyaa kono, niŋ i be baluuriŋ, kana soŋ hadamadiŋo la haaju tiɲaa ye suu i la. Tubaaboo le ko two wrong can never make right. Itelu ye i taa le ke. Bari komiŋ belief miŋ be nte bulu wo loŋ ko, moo te moo ke la noo feŋ ti noo, niŋ Ala maŋ i ke noo miŋ ti noo. So, itelu ye i taa ke le, wolu kuwo doolu fanaŋ, Araaboolu ka miŋ fo yawmil yawmiyan, luŋ be luŋo joosee, niŋ wo luŋo fanaŋ siita, wolu doolu fanaŋ be fo la le. Saayiŋ, fenkeo naata bo jee ɲaadii le? So, kabiriŋ m bota wo kuru dendaŋolu la, so Fatou, i naata a fo ko Fatou, i ko IEC Act, wo le ye Fatou joloŋ. Bari a maŋ ke IEC faŋo le ye Fatou joloŋ. Kaatu niŋ IEC ye Fatou joloŋ, there supposed to be any concrete evidence, paper meŋ ye a loŋ ko ka tene. Niŋ i taata bankoo luwaa bukoo kaŋ, section 90, a la F. Section 90 subsection 1F. A ye wo le Fatou disqualify. A disqualify ɲaadii? Because Fatou ye dookuwo ke IEC le. So, wo, that clause a ka a yitandi ko moo wo moo ye dookuwo ke IEC within 3 years period, i te loo la noo kartee fayi palaasoo la noo. So, that means wo dulaa niŋ Fatou jolonta, automatically, I suppose nte le ɲanta ka naa. Because ite le second. Nte le seconda. Niŋ n maŋ naa direct, woto niŋ miŋ qualified primary, miŋ keta William ti, woto kartee ɲanta ka fayi niŋ wo teema le koteŋ. Komi bankoolu miŋ ye a loŋ ko, i ka taa tarambulu miŋ ye a loŋ ko, percentage la, niŋ presidential kartee faŋo keta, niŋ i maŋ futa 50-50, minnu sutiyaata ɲoo la, i ko wolu le ka taa fenkoo la. Yeah, but some of these things are lacunas in the NPP policy. Yeah, niŋ ko wo le miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋyaa naasoo loŋ, Qur'aanoo ko wal asri innal insana lafi khusr. Hadamadiŋ jiiminaa bee mu ɲininkaaroo le ti, ɲinalaa le ti. Ɲinalaa le ti, ok. So, waatoo doo bi jee, niŋ i be ɲiŋ sefeeroo ke kaŋ, i ɲaalu buka jee jee, bari norm ɲiŋ be ɲaamiŋ. All right. I think a buloo le, a meeta siiriŋ ne, right? But m be muta la le. Okay. I know where we stop. We're going to continue on, muŋ ne ye a tinna i maŋ naa ite taa fo i ye, of course, Mr. Bojang Sambana. Anduŋ ate maŋ tara moolu kono faŋ miŋ ye a loŋ ko i be primaries kaŋ. Mr. Sanyang, tooɲaa loŋ, i meeta siiriŋ ne, right? N lafita ka i murundi kooma le ɲaato domandiŋ. Muŋ ne ye a tinna i ye OIC bula? Miŋ ye a tinna ŋa OIC bula. Diyaamu mic o to. Ŋa OIC bula because n lafita duŋ na politikoo kono. Anduŋ n kana duŋ politikoo faŋo kono, wo le ye a tinna ŋa OIC bula. That's the only reason. Are you sure that is the only reason? That's the only reason. People said you talked bad about the president and you were recorded. You were record. Wo mu tooɲaa le ti. That is also very true. But that will not, why will you talk bad about the president? Nte maŋ talk bad about the president, and nte le ŋa call le ke, niŋ moolu be diyaamoo la, a friend, meŋ record, fo president o ye a soto. Bari wo maŋ a tinna nte bota OIC, because a te nte bondi noo la OIC, niŋ a ye nte bondi, niŋ president o nte maa OIC, we going to the court. Wo keta more than 4 months, but I was still working at OIC. M be ɲoo ɲanta kaŋ. M be ɲoo ɲanta kaŋ, m be ɲoo ɲanta kaŋ. Fo ŋa a je ko it's time pour nte ka duŋ politikoo, resign. But that record, a be president bulu le, because moolu ka information niŋ i taata jee, a ka a fo, aniŋ i la moo ye a saayiŋ, aniŋ i la moo ye a saayiŋ. So many people told me this, State House. Niŋ moo taata a la buŋ kono, a la office kono, a ka mobile o landi tabuloo kaŋ. Hani i la moo ye a saayiŋ, hani i la moo ye a saayiŋ. But that's where it stops. A maŋ a fo nte ye, a maŋ a fo moo ye, wo maŋ a tinna nte ŋa OIC bula, ŋa OIC bula because n kana duŋ politikoo kono pour ka Gambia bondi. That's my only reason. Because I was recorded few months before election, but no action was taken. I ko i ye miŋ ke fo a maŋ jawuyaa, i ye muŋ ne fo? N ko a be, niŋ meŋ be diyaamoo la, n ko a be boyi la le ɲinaŋ. N ko a ye kana kartoo fayi Adama Barrow, Adama Barrow be boyi la le. Then surprise tale dara maŋ boyi. Is clueless. Ŋa wo fanaŋ fo a ye. N ko a ye, audio ɲiŋ kono, a niŋ a miira ɲaa muŋ na ka a maakoyi. A be boyi la le ɲinaŋ, niŋ Ala sonta, inshallah. So kana i faŋ batandi a nooma. That was a friend. Absolutely. Was that right, ite, pour you? Well, that was very right. I mean, to say the president is clueless. There was nothing wrong with that, actually, because he's clueless. Hadamadiŋo meŋ kana miira ɲaa muŋ na ka a maakoyi. Adama Barrow miira ɲaa fo muŋ na ka a maakoyi. So that was signals ko he's clueless. Absolutely. Fo i silata le kabiriŋ president ye wo audio soto. Ko i ye a kalamuta ko president ye audio soto. After i silata, i sila jumaa la? The president, Mansakunda, because i ye a fo miŋ kamma pour a kana a kalamuta, i naata a futa. Why I was very comfortable with that audio, because m maŋ luwaa tiɲaa. Yeah, but you said the president is clueless. He's clueless. I didn't bring it. M maŋ luwaa tiɲaa jee. That is his characteristics. He's clueless. And you stand by that? I stand by that. Okay. Nte sila la, muŋ na n maŋ sila, because m maŋ luwaa tiɲaa, niŋ a tara ŋa luwaa tiɲaa, n si sila domandiŋ. Bari m maŋ luwaa tiɲaa jee. I be nuŋ OIC le. Fo i ye a miira OIC a be ke la le? OIC, well, by the time nte be bo la OIC, ŋa meŋ tu jee, aniŋ conference ɲanta ke la time meŋ na, it's impossible. And they should be very frank to the Gambian people. Ɲanta i tooɲaa fo Gambian people la. Do you understand? Nte be bo la jee time meŋ na, what I left there, the state of preparations there, a te ke noo la, it's not possible. The infrastructure, the security, plus all other requirements for the OIC summit is not there. And I left a month ago. So they know? They know. I don't know why they're misleading, I don't know why they're misleading the public. But they know. And I don't want to go into that if you ask me. N maŋ lafi ŋa diyaamu wo la. But I want them to be very honest to Gambian people. A te ke noo la, n maŋ a fo ko Gambia te OIC summit noo la, hold noo la in the next 3, 4 years to come. But the timetable is impossible. A te possible noo la. It's not going to be a magic. And it's not going to be a miracle. All right, that will be a discussion for that. This is a national issue. All right. And it's a national process. So they should be very honest to people of this country. All right. Yeah. Muŋ ne ye a tinna i ye a miira ite lem the right candidate for Latrikunda? Well, m maŋ a loŋ fo niŋ i naata Latrikunda Sub constituency. So na ka moolu interview jee. I don't know whether you have, i nene wo ke le baŋ, m maŋ a loŋ. Nte niŋ NPP le be looriŋ jee, niŋ APRC independent, niŋ GDC, and one independent. Nte le qualify le be by way of na public service experience. Mr. Buba, it's high time that Gambians give value to the office of the National Assembly. It's not, a maŋ ke dookuu ɲiŋ dulaa. I be muru la saare kono, dookuu te i buloo kono, safeeroo si te ko i ye a safee because you have to work. Go and work. It's not a joke. A maŋ ke feeyaa dulaa. This is why for the past 50 years, Gambianolu maŋ National Assembly la value loŋ, National Assembly fanaŋ maŋ i faŋo la value loŋ. Because moolu le ka taa jee, dookuu ɲininaalu le ka taa jee. N maŋ tara dookuu la doroŋ, ŋa safeeroo ke doroŋ, i ye n taa doroŋ, moolu ye wurundi ɲoo ma doroŋ, n gaɲeeta, ŋa taa National Assembly. Wo le siyaata jee for the past 50 years. Gambianolu maŋ value dii National Assembly la. Moolu mennu fanaŋ ka duŋ jee, wolu maŋ a loŋ National Assembly faŋo function mu meŋ ti. So that has been a problem. So I'm the most competent candidate there. Ko ŋa dookuwo ke mansakundaa kono ɲaameŋ, ŋa dookuwo ke private sector ɲaameŋ, ŋa consultancy ke with donors. Do you understand? If you go to National Assembly, what comes there is the World Bank grant, IFAD grant, and the IDB grant. These are things that National Assembly ka wo le discuss. And I work with these institutions. Do you understand? So I know what is wrong and what is right based on my public sector experience. So nte la ɲiŋ candidate-olu, aniŋ mennu be looriŋ Latrikunda Sabiji, none of them has this public sector experience. So wo le ye a tinna nte ŋa a miira ko, nte la miiroo aniŋ moolu la miiroo, nte qualify-ta bee. Because niŋ n dunta buŋo le kono, not only UDP people telling me this, everybody is telling me this in the constituency. Even including NPP? More, in fact, I'm going to have more vote in Latrikunda Sabiji constituency than Ousainou Darboe. Seriously? N na kartewolu be siyaa la UDP la kartewo ti Latrikunda. I ye wo laa muŋ ne kaŋ? Ŋa wo laa meŋ kaŋ, ŋa meŋ je n ɲaa la, n ka meŋ moyi, moolu meŋ ka reach out to me, and moolu meŋ ka reach to me are big political actors in all these parties. Do you know that jaŋ every politician niŋ i taata i ka wo le kuu kiliŋo le fo, i be kooma? No, nte maŋ ke petty politician. I'm very, very honest. In fact, I'm not a politician, I'm a technician. Let me put, let's, no, you are now in politics, so you can call yourself a politician. But you're a technician. I'm a technician. Let me say that I'm not that politician. Because moolu ye meŋ associate to politics, you have to lie, you have to misinform, you have to have that, you know, element of tribal sentiments in you. And I don't have this. Ɲiŋ maŋ tara nte bala. So that's why nte ka n faŋ je as politician. Nte te naa Kerr Fatou jaŋ, I build mountains of lies, ŋa wuliyaa fo, ŋa moolu misinform. What is on the ground is, m be win na Latrikunda Sabiji constituency with a very, very huge margin. Because moolu be a fo kaŋ i le ko i be win na. Yes. Do you know that other people are also assured that ali be win na? No, well, this is politics. But I can tell you on the 9th of April, 7 o'clock, m be victory celebrate. No doubt about that. You will celebrate? I will celebrate. Let's talk about, muŋ ne mu Latrikundankoolu la problemoo ti? Latrikundankoolu la problemoo, a siyaata baake le. Get closer to the mic a little bit. I la problemoo siyaata baake le. Since m be Latrikunda le for 19 to 20 years, m be staying jee. But n na ɲiŋ political exposure, a ye kuu jamaa baa le tandi n na ko basics, so many basics are lacking. M murunta Fajikunda le, I visited many houses. M murunta Abuko, I visited many houses. M murunta Latrikunda, I visited many houses, but these are the two, three wards, Latrikunda, Abuko, and this thing, Fajikunda. I la main priority, saayiŋ teŋ, the most pressing issue, meŋ ye a loŋ ko it needs urgent attention, wo mu water problem le ti. Wo mu water problem le ti. For me, as an engineer, ŋa meŋ realize jee, Latrikunda Sabiji is little bit elevated. A be santo le domandiŋ. Do you understand? But probably moolu te understand. A be santo, wo le ye a tinna i la pressure is very, very bad. Especially moolu meŋ ye buŋo loo, bunjaŋo loo Latrikunda, i ye bunjaŋo loo Fajikunda, i ye loo Abuko. I la pressure at night, i buka jee soto properly at night. That's because of pressure, i la elevation is very, very high. So water problem there is very, very urgent, and there are some households faŋ, ŋa i visit, i ko n ye ko 2 days, i maŋ jiyo soto. Yes, some of them complain to me ko 2 days. But do you think you can solve this? Yes, I'll be able to solve this. I don't have any business with NAWEC. But it's not your responsibility, though. It is going to be. You see, this is the problem. Yeah, yeah. No, this is not a problem. No, no, yeah, you know, fo ntolu bee. No, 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 no. I maŋ ɲiŋ fo moo bee. This is the fact. No, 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 it's not a hard talk. No, it's a fact. Ko, jumaa le ye a fo moo? Politicians. Who, which politicians? National Assembly members. Oh, no, no, no. Other politicians. Which one of them? It's not a hard talk. I ye a fo le ko infrastructural, you know, improvement or infrastructural project, wo maŋ ke National Assembly. What evidence do you have for that? This statement is so misleading. No, no, no. You have a lot of responsibilities that are in the constitution. Let me tell you why. Yeah, tell me. Why is part and parcel of my responsibility as a National Assembly member. Get closer to the mic. Yeah, as a National Assembly member. Now, water, how do I sort that issue out? National Assembly office is a very important office. Now, Latrikunda Sabiji bii, moo meŋ be jee is more than 50,000 Gambian residents. Do you understand? So I am their National Assembly member. N na dookuwo doroŋ maŋ ke ko, ŋa taa National Assembly and debate on policies, issues and laws and go back to my people. Do you understand? I can go to the AG chambers, ŋa n na office register as whatever name m be a dii la, but my intention is to name it Constituency Development Fund. I'm going to register this at AG chambers and do all the necessary legal requirements, and I go out and look for fund. But you still agree that that is not part of your function? It is very part of my function. No. It is That is not part of your function. No, no. It is part and parcel of my function. National Assembly member. It's not only going to be go Yeah, are you telling us that you don't know the responsibilities of a National I know the responsibility of a National Assembly member is to allocate resources, scrutinize, oversight. I listened to Honorable Jatta yesterday. He was telling the people of Wuli. Yes, because now he want to be No, no, no. He told them very clearly. You know, he told them very clearly. And the right thing is Adama Barrow la infrastructural development, a la député be wo le fo kaŋ a la moolu ye, so that i si a fo a ye. So Sidia also want to make sure ko ate moolu ke No, but what he's saying is the right thing. What he said, he's telling them that nte te jiyo naati la because i maŋ kotoo dii n na puru jiyo. A maŋ ke a la responsibility ti, yeah. But tell us the responsibility. He can go and look for that fund. This is what I'm telling you. Yeah, i si a ke noo le, no, i si a ke noo le ko Yaya Sanyang. Just let me come. Just let me, Yaya, just let me come. I si a ke noo le comme Yaya Sanyang, n lafita n na moolu le maakoyi la, ŋa jiyo naati. But it's not your responsibility. It is my responsibility. No, let's not, okay, let's not debate on this. So we They not be creative, they not be active. I think, Yeah, yeah, n daa diyaamoo kono le, but it's not your responsibility. That's the responsibility of the council. This is what I'm saying. It's part and parcel of your function. No, no. I will fully agree, niŋ i ko, as Yaya Sanyang, n bi taa le ŋa a ɲiniŋ n na moolu ye. That is fine. I be maakoyi kaŋ ne. But it's not part of the responsibility of a National Assembly member. I am giving it to myself as my responsibility. Okay. Nte ke National Assembly member ti, m be a je la ko mu n na responsibility le ti. After my 5 years, niŋ n maŋ n na moolu la basic infrastructural need address noo, some of them, m be a je la ko I fail. Okay. I ka luwa meŋ faŋ fo National Assembly, doolu be jee, they don't even know that. They don't even know how to scrutinize policies. That oversight function i be ka meŋ fo jaŋ, wo le mu ntelu la role ti. Some of them, they don't even understand that. To be honest with you. Député fo n ye meŋ ye a loŋ ko de. No, I will not name names. That has been my policy since I entered into politics. I don't name names in social media or whatever. But most of them, they are so clueless that they don't even know that. All right. So, bad laws are passed in this country and they don't understand. Jiyo koolaa, muŋ ne mu other problem? Electricity is another problem. And you're going to provide that. Yeah. Which is also not your responsibility. I may not be able to provide them with electricity, but I'm sure I will have, I already have a project proposal that I will reach out, that I will provide them with solar lights. Street solar lights. I'll be able to do that. Interesting. And what again? Another thing will be, when I go to this place, Abuko, the women gardeners there, i ye serious water shortage soto. Do you understand? Simple borehole. A National Assembly member, even you don't go out to, i ye fund faŋ ɲini wala from international organizations or from these local embassies, you will be able to drill a borehole for your own people. How? Through the salary. Are you not paid money? Yeah, that money is for you. No, it's for you, but so it's for you. Your salary is for yourself. It's for yourself, but fo maa ko niŋ i ye salary soto, i maŋ ɲaŋ na moo maakoyi. No, no, moo fo i ye. But salary ɲiŋ i taa le. It's my salary. It's not forced upon anyone. No, it's not a force. Thank you very much. Get me right. Yeah. A maŋ ke feŋ ti de, bari niŋ moo le fiisimanteeyaa palaasoo dii la, do you understand? I ka salary meŋ soto, you can be able to do some sort of service for them. It's so disheartening to go there. They told me that they have water issues. And these are going to be my urgent priorities that being addressed, like, probably in my 6 months in office. All right. All right. Another one is going to be market. Yeah, I'm on deputy dogo. Musoolu be marché kono, i be deteriŋ jee. Do you understand? And, you know, because ntolu la constituency meŋ be jee, the National Assembly member is not working hand in hand with the councillors. Do you understand? Government is not also helping KMC. Do you understand? There are so many infrastructure developed by KMC suffocated by this government because they think that Talib was going to take the credit, which is very disheartening. Which is very, very disheartening. So my councillors, this is why my plan is going to be this constituency development fund is going to be an office, me and all the three councillors, whether you are UDP, APRC, or I don't care, because we all represent the same people. So my plan will be, when I establish this office, my councillors, all my three councillors are going to be part and parcel of this office. And me, together with my three councillors, ntolu le be funti la, ntolu le be project proposal daa la, ŋa fund ɲini na moolu, we develop them. Do you understand? Whilst I go to the National Assembly and make good laws. All right. M be muta la i kaŋ ne, yeah, thank you very much. M be taa Mr. Sanneh. Mr. Sanneh, let's talk about fenke la fintoo. Ŋa understand ne ko musoo ɲiŋ Fatou, a fintita ɲaameŋ because of ali la committee ko constitution o le ye a bali pour ka loo, because a nene dookuwo ke IEC le. Yeah. And wo tumoo, ite be miira kaŋ wo le miŋ ti ko, because ite le second-taa during the primaries, i ɲanta ite le taa la. I maŋ ne taa, muŋ ne keta? Komi ŋa n denda daameŋ, kabiriŋ wo keta, ko Fatou i ko a ye dookuwo ke IEC le. Wo fanaŋ Lamin Jatta, regional chairman, ate le taata IEC ka taa Fatou la kuwo find out. Because ate, he has a personal grievance against Fatou. Miŋ teŋ, hani n na interview waatoo kono faŋ, i faŋ ka a loŋ ne ko a ka Fatou jiibee ɲaameŋ. Tubaaboo ko, he was looking Fatou with scorn. A ka a jiibee ɲaameŋ, i faŋ ka a loŋ ne ko, i buka understand. Okay. So, but then, i ko, itelu ko IEC Act wo le ye Fatou drop. So i taata Fatou joloŋ, Fatou faŋo ma, without the consent of Fatou and without the consent of some executive members. So i naata meeting ke Serekunda ndiŋ. To our surprise, in fact, ntelu ka meeting miŋ bee ke, kontoŋo nene maŋ provide, hani jiyo faŋo nene maŋ dii moolu la jee. Bari ɲiŋ meeting luŋo, luŋ miŋ ne la i ye n jamfaa meeting, i be a ke la suutoo, 7 o'clock meeting. Wolu ye jiyo dii i la jee le, kontoŋo faŋo tabi jee le, fo ŋa kuu meŋ ka ye a kuu dadaariŋ bandiŋo loŋ. I naata Fatou joloŋ, i ye Lamin Bojang select wo le ɲaama. Yeah, but Lamin Bojang maŋ qualify hani primary faŋo la. No, Lamin Bojang maŋ tara nuŋ primary. So, saayiŋ, ali ye ɲininkaa le, muŋ na Lamin Bojang naata ɲaama. Wo le ye ɲiŋ petition kuwo fee naŋ. Kabiriŋ ŋa ɲininkaaroo ke, m be futa la wo to le. Okay. So, somandaa juunoo, nte be suwo kono, that's 7 a.m. I received a call from Mohamed Cham, ate le mu Brikama North Secretary General, ate faŋo nene ye a safee le nuŋ, ate withdrew earlier before the interview. A ko n ye ko, i ye muŋ software le taa pour ka Fatou Bojang na fenkoo dadaa, a la poster dadaa, niŋ a la flyer. N ko a ye le, well, nte maŋ Fatou la flyer dadaa, because nte le Fatou la flyer, nte le ye a publish on social media. N ko a ye Aunty Ajiba, ate le i la chairlady ti, ate faŋo mu moo ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i be meeting ke la, i maŋ a kumandi. I la constituency chairlady, kabiriŋ i be meeting ke la, i maŋ a kumandi. In Brikama North. In Brikama North. Kabiriŋ i ka ɲiŋ wo tomboŋ, kabiriŋ luŋ miŋ na i ka tomboŋdiroo ke, Lamin Bojang tomboŋ. I maŋ a kumandi, ate faŋo maŋ tara moolu kono. Ka taa i la campaign manager Usman, i maŋ wolu doolu maŋ kumandi. Just to name few. So, a naata ɲiŋ teŋ ne ko, n naata n na ko, nte maŋ Fatou la fenkoo, Aunty Ajiba le ye Fatou la nataaloo send, then n naata a publish. But people think that ko nte le ŋa a dadaa, because I'm also a computer expert. Okay. So itelu ye a miira nte le ye wo ke, n naata hani nte maŋ a dadaa. A ko n ye ko, for your information, There are some technicalities about Fatou's issue. The word technicalities, I quote, a ye wo le use n ɲe. Okay. A ko n ɲe ko i ye Fatou drop le, but committee ye kunuŋ suutoo, i ye meeting ke Serekunda ndiŋ, i ye Lamin Bojang ne taa. N ko wo be ke la noo ɲaadii, Lamin Bojang taa without the consent of us, and Lamin Bojang maŋ qualify primary la, ntelu taata feŋkolu. A ko n ɲe, well, Lamin Bojang taata le anduŋ saayiŋ ko i ye file o ke. N naata Fatou call instant. N ko a ye ŋa miŋ moyi before tooɲaa lemu. A ko n ɲe haa. A ko n ɲe ko kunuŋ suutoo, after kabiriŋ i bota meeting le, i naata by 10 towards 11 naŋ, i naata ate faŋo yaa ka kumoo fo a ye. Bari a niŋ i maŋ naa beŋ kaŋ na, wo kumakaŋo faŋo, a fo i la kumoolu maŋ naa diyaa ɲoo ye. Then n naata the regional constituency chairman Sir Dawda, ŋa a call, bari n maŋ a soto noo, a la mobile o faariŋ. N naata the regional chairman Lamin Jatta call. N ko a ye ko, Mr. Chairman, nte loŋ kaari. N ko a ye, well, ŋa miŋ moyi wo le ye n jaakali. Wo le n selection code. N ko a ye kunuŋ ali ye meeting ke Serekunda ndiŋ miŋ ye a loŋ ko n maŋ a kalanta, aniŋ meeting bee ka ke, all the aspirantolu bee ka kumandi le, i ka n bee call le puru ŋa taa. Aniŋ WhatsApp platform bi miŋ ye a loŋ ko itelu faŋo le ye a create. In case niŋ i ye call i maŋ a soto, you can get the information from the WhatsApp group. Well, n naata a tandi la ko i ye tombondiroo ke, a ko ate maŋ tombondiroo ke. A ko Sir Dawda le ye tombondiroo ke. A ko he got a message from the state intelligence that Fatou ye dookuwo ke IEC le, so i taata ka taa kuwo find out. So the thing was very prompt and emergency. I taata i ye meeting ke Serekunda ndiŋ, i ye Lamin Bojang select. But the funniest thing, if you put the rationale behind that, no matter how prompt that meeting is, but then kontoŋo tabita le. Fo kontoŋo taboo ka prompt le, kaatu nte maŋ a kalamuta i ka a fo kontoŋo tabi, a ye tabi. Anduŋ wo meeting doolu kontoŋo buka. Anduŋ wo meeting doolu kontoŋo buka tabi. I buka jiyo faŋo. I buka jiyo faŋo dii moolu la. Okay. Niŋ i ye jiyo maŋ taa, i buka jiyo soto. Well, a ye kumoo bee dabari dabari, a ko ate ye kaŋo laa Sir Dawda kaŋ. N naata Adama Ɲaŋ, Sir Dawda call, n maŋ a soto, n naata Adama Ɲaŋ call, ate loŋ APRC la chairman ti, but you know, there's this APRC NPP coalition. Yeah, alliance, yeah. Haa, kabiriŋ ŋa a call, ŋa kumoo fo, a ko n ɲe jee fo i maŋ feŋ fo, n ko a ye n maŋ feŋ kalamuta jee. But he also pretend that he knew nothing about it. On the whole, like, kuu loŋ jee le, but though, haa. N naata Sir Dawda call. Kabiriŋ n naata a soto, n ko a ye Mr. Chairman, n ko a ye, well, ŋa a kalamuta kunuŋ ko i ye Fatou Bojang joloŋ, bari selection wolu taa, i ye Lamin Bojang taa, Lamin Bojang maŋ qualify primary la. A ko n ɲe Mr. Fanding, the word Mr. Fanding, a ye wo le fo n ɲe. A ko i ye a loŋ n be miŋ fo la i ye, ɲiŋ palaasoo maŋ ke keetaa palaasoo ti. Because itelu. Jumaa le ye wo fo i ye? Chairman Sir Dawda. A ko a maŋ ke keetaa, a ye muŋ ne mean by wo? Haa, ɲiŋ ko kumakaŋo, because nte wuluufaa kotomaa, miŋ loŋ Honorable Buba I. Sanneh ti, is the current ambassador to South Africa. A ye députéyaa ke Brikama le. Just 10 years ago. So the same place wo, nte naata ka naa palaasoo ɲiŋ ɲini. So itelu fee ko saayiŋ, wo maŋ ke keetaa le ti. So that mean, i naata nte joloŋ wo kaŋ, because Buba ye palaasoo mara le, so nte fanaŋ naata ka n palaasi kiliŋo ɲini. So i ko, i ye a je le ko, a ko n ɲe ɲiŋ maŋ ke keetaa palaasoo ti, aniŋ daa wo daa diyaata i ye, i ye taa jee. And a spiritual threatening, ka a fo n ɲe ko, i si a ko i daŋo be dooyaariŋ baake le. Ɲiŋ kuwo niŋ n buka understand noo. That's NPP for you. So they were threatening you. He was spiritual threatening me. N ko a ye ko nte maŋ sila feŋ na. N ko a ye ali la mooroo bee la mooroo, wo loŋ Ala ti. N ko a ye nte tukuta wo le la. N ko a ye janniŋ n ka ɲiŋ palaasoo ɲini, n faamaa ye n prepare baake le. A ye n sembo karaŋ wula le foloo, ŋa tubaabu karaŋ, ŋa araabu karaŋ, ɲiŋ nuŋo miŋ bee koyita n na le ko n bulu baa buloo. N ko a ye wo kay, n maŋ sila wo feŋ na, wo fannaa feŋ na wo. Instant i dewuta, emergency meeting call that very day. Emergency meeting call, n taata wo meeting dulaa, ate le first diyaamuta kabiriŋ i ko reconciliation. I ye a loŋ problem ka ke, then i naa fo reconciliation. How are we gonna reconcile? Wo ye ntelu jaakali. So, a ye a la kala benoolu bee fayi, ko meeting is too prompt. A ko, a ye call fanaŋ, a ko n ɲe ko the message is from the top. That mean, a ko Lamin Jatta, top, that's Lamin Jatta, a ye wo le fo. Ko aniŋ nte ta kuu, a ko n ta kuu noo le jee. A ko Lamin Jatta le wo. A ko message, a ko Lamin Bojang na selection o bota from Lamin Jatta. Because, so let's make that clear. Lamin Bojang na selection o bota top le. Haa. Top wo lemu jumaa ti? Lamin Jatta. Lamin Jatta le ye a tomboŋ a faŋo ye. Ate le fo wo to. Ok. Haa. Sir Dawda le fo wo to. Sir Dawda. Because niŋ miŋo miŋ call, ate ka moo maarii ka kuŋo bondi le, a ye doo dundi. But ŋa a loŋ ko kuwo ko le mu bii, a be Sir Dawda niŋ Lamin Jatta le teema, because there was an allegation, miŋ ye a loŋ ko rumour fota le, janniŋ ka taa hani selection o la nuŋ. Bari wolu koŋo, i ye a loŋ niŋ i ka taa kiitiyo dulaa fo i ye seede koyoo bondi. Wo le ko wuli 100, Angale kodoo wuli 500, 150,000 was given to them. Wuli 500 is not 150,000. Sorry, 150,000. That is wuli 100, wuli 50. Haa, wo le faŋ. Okay. Ko i ye a dii i la le puru i ye a talaa. Yo, itolu committee. Itolu committee, because committee miŋ mo. Wo kodoo ka talaa puru muŋ? Puru miŋ si a tinna Lamin Bojang, i si Lamin Bojang taa. Yoo, moolu ye wo le fo. Wo le ye a tinna ko wo kumakaŋo kaŋ nte sembentuyaa jee, ŋa a moyi le, bari n maŋ seedeyaa a la. So i be a je la ko, kabiriŋ ɲiŋ keta saayiŋ, ntelu saayiŋ n believe-ta wo, n laata wo kumoo la ko wo keta le. Kaatu ŋa ɲiŋ kende ko Chairman Sir Dawda, ko 20 by 25, a la land, i ye a dii a la Ɲambayi le. Bojonkundankoo la land. So niŋ i ko Bojonkundankoo la, automatically i ɲanta ka a loŋ jumaa le kiliŋ. No, but, No, just make this clear. Ŋa naati le puru i ye a seneyaa. Bojonkundankoolu ye land dii jumaa la? I ko i ye a dii Chairman Sir Dawda le. Sir Dawda. Haa, ŋa wo rumoo moyi le. Moo faŋo ye a fo nte la ko. Anduŋ Lamin Bojang wolu la land le wo. Haa, wo Lamin Bojang wolu la land le ti. Anduŋ wo mu janniŋ selection. Ali ye a moyi le fanaŋ 150,000 was given to them. Haa. So, atolu fee wo le ye a tinna Lamin Bojang. So, no, komi ŋa miŋ fo i ye, wo le mu kumoolu ti miŋ ye a loŋ ko tubaaboolu ka miŋ fo rumor. Mandinkoolu ka a fo radio kankaŋ. Bari ɲiŋ radio kankaŋ, ko doo bi jee. Dugudugoolu le mu. Dugudugoolu bi jee, a ka tooɲaa ka soto noo jee le. Ok. Kabiriŋ i ye wo emergency meeting o call, Honorable Mohamed Bah, ate fele mu aspirant ne ti, miŋ ye a loŋ ko a fele ɲiŋ place o safee. A naata ne ko ɲiŋ place kuwo keta ɲaamiŋ, tiliŋo maŋ tara a kooma, tooɲaa maŋ tara a kooma, konnanteyaa le be a kuwo kooma, aniŋ jamfaa le be a kuwo kooma. Chairman Sir Dawda wayilita, a ka a tama keebaa baa le ti. A ka a be? A ka a tama keebaa baa le ti. Puru dindiŋ meleŋo le naa jaŋ, ka a fo ko i be ate neŋ na. Ate decision o miŋ pass, moo te kuu noo la jee. That was during the meeting? During the meeting. A wayi, a ko in fact fo moo te diyaamu la. Nte faŋo, he was yelling on us. True, because ate fee, these people, anduŋ a ɲiŋ fo nte ye ko ɲiŋ maŋ ke karaŋ kuu ti. And even ko député yaa maŋ ke karaŋ kuu ti. Even the first day of the interview, a ye wo fo moolu ye le, bari wo luŋ faŋ, nte Honorable Bah ye n jiibee le ŋa a kaya teŋ. I se a loŋ Mandinkoolu ko niŋ i be haaju ɲinoo la, kumoo doo, i ka ke suntukuŋo le ti. I ka feŋo doo accept le, a maŋ ke ko, i be i ye a taa le, but then i la, because wolu moolu miŋ be wo fo kaŋ, itelu la moolu minnu ɲanta ka karte fee ali dammaa teema. Ok. So, ŋa loo wo mitinoo to, n be muru la naŋ i kaŋ. Ok. Seeku be muŋ ne ke kaŋ ŋen Latikunda, that is not right. Ite lafita ka a murundi naŋ, you know, ka a dii Latikundankoolu la. A la representation. A be jiibee kaŋ ne anyway, a be texting. No, n maŋ a loŋ a be meŋ ke kaŋ, what is wrong and what is, ko ŋa a fo ɲaamiŋ nte, the sitting National Assembly is nobody to me. M buka a la kuma fo. I don't talk. What do you mean is nobody to you? Because he was representing you for the past 5 years, so. Nte maŋ kartoo faa a ye. I don't vote for him. But he was representing you. I vote for, yeah, since the beginning. Ate le be i la constituency to. Since the beginning, i ɲinta. We were going for nomination. Ŋa a je rek ma. No, obviously, ali kuwo maŋ diyaa n ye, nte ŋa a fo Aminata Korea, I be very honest, ali n ka wo fo moolu ye, n ko Yaya Tolla Sab. Biriŋ nte ŋa ɲiŋ je rek, ŋa a loŋ ko he's a very dishonest person. Moo bataariŋo i ye wo ke National Assembly. This is what happened. Aniŋ ŋa miŋ fo i ye the first day, but this is what happened. N ko with all the people, Yaya Tolla maŋ moo daa fo this boy, and you expect me to go and vote for him? Nte maŋ a faa a ye, nte ŋa a fo Aminata Korea le. And wo time i be UDP, but i maŋ a faa. UDP, yes, because ŋa a je rek, I realized that this boy, how can he represent me? Mala, he doesn't have the charisma puru ka nte represent. He doesn't have the knowledge. A maŋ, and all what other things. Ŋa maŋ a faa a ye, I voted for Aminata Korea. And I told them, I can name names here, mennu ye a loŋ ko ŋa a fo i ye. And this is what happened. So, mala, what do you mean? A be meŋ ke kaŋ, because a maŋ feŋ ke jee. He doesn't, a maŋ feŋ ke National Assembly constituency. A buka National Assembly, a buka. Oh, no, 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 no. A la kuwo la. Look, waatoo doo la a ka diyaamu le. The Gambian people, both Gambia and outside the Gambia, ŋa n na miiroolu kafu ɲoo kaŋ, ŋa n na naafuloolu kafu ɲoo kaŋ, ŋa n na katakuwoolu kafu ɲoo kaŋ. We established the Constitutional Review Commission. This Constitutional Review Commission ye banku, a very progressive document ye a dadaa, and they did consultations, both national and internationally. Ka moolu ɲininkaa, ali lafita luwaa ɲaadii le ye a mara, ŋa a fo i ye, they went to Kuinala, they went to Basse, they went to Banjul, they went to Serekunda, all over. They went to Washington, they went to Canada, they went to France. Wo bee taxpayers' money. $160 million. As a civil engineer, 160 million can be able to give you 10 kilometers of roads. Ah, wo mu kodi baa le ti. Wo mu kodi baa le ti. I sonta wo la. So, Gambianoolu ye, ŋa n na marisee musoolu bali wo la, ŋa n na taxi driverolu bali a la, ŋa n na labourerolu bali a la, we invest into that national process. These are the, you know, clueless people mennu taata they throw it for the sake of Adama Barrow. For the sake of Adama. Because Adama doesn't want that retrospective aspect of it. Puru ate la mansayaa kana daŋ, who is, jumaa mu Adama ti? Muŋ ne na, biriŋ itolu be wo ke la, ate maŋ a je ko ate be Latrikunda South constituency, a be wo represent kaŋ. Over 50,000 people. Wolu le kummaayaata Adama ti, wolu le, they are more important than Adama Barrow. So, This is their legacy in the national, wo le mu ɲiŋ moolu la legacy in the National Assembly, because most of them are going to be outgoing National Assembly members 9th April. So this is the legacy they have created for themselves. Moolu la constitutional $160 million, ŋa moolu joo a la, national experts and international experts, ŋa a dii i la, i taata i tulunta a la, i ye a fayi. Some of them will go to the media and celebrate that. That was so puerile. That was so boyish. A ko, that was so, a ko a ye project doolu naati jee le. Which, huh? A ko a ye project doolu naati jee le. Aniŋ project. Dookuwo la project ko i ye a fo ɲaamiŋ. I ye a fo le ko it's not a National Assembly member. It's not a responsibility. But a ko a ye doolu naati jee le. I did not see any visible project. Nte maŋ project je. I did not stumble on any project. I ko meŋ ko the sitting National Assembly, wo le feŋ, ŋa meŋ moyi doroŋ, a ɲinta Barrow buloo kono. I ye a loŋ moo bataariŋo, you say National Assembly, this is the problem. What do you mean moo bataariŋo? Aniŋ Seku Ba la kuwo kaŋ je, naa be ke la. Faŋo soto, i ka a fo National Assembly. I ye a loŋ, so I don't want to talk about those kind of things. Muŋ na wo taa fansaŋ? Moo meŋ dammaa 20,000 je a baloo kono, i ye president 100,000 dii, i taa wo be danku la buwa. No, but 100,000, i be 100,000 jumaa? I be 100,000. The money that was given to them, wo le kijoo tayi. I be Adama Barrow ye kodoo meŋ dii i la, because Adama Barrow kuruyaata Gambia bii. A ɲoŋ moo kuruŋo te Gambia. Adama, ate le kuruyaata Gambia bii, ate, he's more dangerous than any Gambian you can think of. Why, if I see young people like him, i ko ka bula a nooma, that's why m be jiibee kaŋ faŋ, i ko I la wo kuma kono, n maŋ soŋ wo la de. Ŋa a loŋ ko n maŋ kari n na fannaa la. But no. All right, so let me, n maŋ soŋ wo kumoo la. Fo fanaŋ be NPP place ɲinoo la baŋ. No, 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 no. Nte dookuu luulu le be n bulu, different from Mansakunda Karafa Jobe. Okay, ali a lamoyi. I ye a la president o maa le. So, moolu la, I'll get back to you. Moolu la constitution o, ntolu la National Assembly member is part of those people mennu ye a fayi. I ko because Adama maŋ lafi. Adama is one person out of 2 million. Do you understand? He's the president, but he's only one person. One vote. A ye carte ke sikinda, moo bee ye a soto ɲaamiŋ. Moolu la bankoo kodoo ŋa meŋ kafu ɲoo kaŋ ko pour ŋa bankoo luwaa dadaa. Because Gambia la problem be luwaa kuruŋolu le. Gambia la entire problem is about bad laws. So National Assembly members ignore those bad laws. N ko a la ko siiɲaa saba i be faŋ na salary increase la. There are certain bad laws like the Public Order Act. We have civil servants should not engage in politics, public servants. All these are bad laws. Meŋ ye moolu jooyandi state ye. Why can't they look into those laws? I ye wolu bondi jee, than increasing their salaries. Do you understand? And throwing our constitution that we have invested a whooping amount of 160 million. This is very disheartening, and this is just unfortunate. So, i ka meŋ fo, for me to answer your question, I didn't see any visible project. I si a fo meŋ ko, wo ye wolu samba naŋ Latrikunda Sabally constituency. But go and do interview there, then you know by yourself. Yeah, ŋa vox pop soto nuŋ jaŋ ne last time. But then, marché loota a la time o le, right? Marché jumaa? Marché meŋ be Latrikunda. A loota a la time o le. You see, ŋa ɲiŋ ne fo Jara King FM. M maŋ lafi ŋa taa, I waste my time and come to interview, n ka kuma kuntaŋolu jaabi, n ka propose, kuma furuŋolu meŋ ye a loŋ ko come from nobodies. Marché jumaa? Latrikunda, marché. Just because marché loota time o la, you go and take pictures, i ka feel. Well, I don't have time for jokes. That was KMC project. KMC project through GAMWORKS. That was that project. He doesn't even know how that process works. A maŋ a loŋ na faŋ. He doesn't know it. Ate ye a je doroŋ, okay, i be marché loo kaŋ jaŋ, n na time le. A ka fo moo la ate le ye a loo. Ntelu la OIC siloo fanaŋ, even though ntelu maŋ a daati foloo, but that is going to be our P9, wo Latrikunda Sabally siloo. Wo concrete ko meŋ GAMWORKS ye a ke jaŋ, ŋa a fo GAMWORKS ko a la ɲiŋ siloo is not quality, ntelu be a improve la, we going to improve certain section. A ko ate le wo fanaŋ samba jee. I ye a loŋ Gambian politician, wo le ye a loŋ ko I don't want to call myself a politician, but a technician. You know, building mountains of lies. Wuliyaa foloo doroŋ, kuma kenseŋ fo, kuma furuŋ fo, you think that moolu buka i moyi. Moolu ka i moyi. Moolu le be Latrikunda Sabally constituency. Mennu are part and parcel of that market project. Our councillor Baba Jabi is one of those mayor councillors and Ansumana Sao. No, Ansumana Bayo, wolu le project o samba naŋ. And those people, wolu maŋ faa, wolu be baluuriŋ, you go to the media and build mountains of lies. So childish, so boyish. I ye muŋ ne soto wo marché o faŋo ye? Because that market is very important for the women. Now marché musoolu, n ye n kuma le several times, n taata jee siiɲaa kiliŋ, m maŋ n na next trip is going to be next week. We are going to visit them again. Ko ŋa a fo ɲaameŋ, I'm a civil engineer. I design and n ka infrastructure consultancy fanaŋ ke with the World Bank and IFAD. So as far infrastructure is concerned, If I see when it is correct, I know when it is wrong, I know. So I went to the market. That is why I was talking to the KMC guys last time. There are some design errors. There are some design errors. Ɲiŋ ne marsewo ɲiŋ loŋ. Yes, there are some design errors, but if you ask me, it's not a major design error. Okay. But there are some design errors. Meŋ ye a loŋ ko, you know, marse a kita, unfortunately, I don't know why the consultant was not able to spot that. Spot that, okay. During the construction, from the design, when the design was validated, and during construction also, Madi Techno, but that is okay. I la kanteŋo structure, i ye a loŋ hadamadiŋolu ka waafiroo ke daameŋ. It's very, very important. Wo le niŋ fire disaster keta, moo jamaa niyo ka tu jee. Moo jamaa la feŋolu ka, feŋ jamaa ka jani jee. Do you understand? Because the design is enable the structure to be so congested that ali maŋ tanka niŋ dimbaa bota, it's going to be very catastrophic. Do you understand? Moo jamaa nii si tu jee, moo jamaa la feŋo si feŋ jee. So these are some of the improvements. If I am the National Assembly member, even I cannot build them a market. But during the market construction, I'm going to be part and parcel of it. The design validation as a National Assembly member and as a civil engineer, I'm going to be part of it. And I'm going to do the supervision free. During construction, m be supervision ke la free of charge. And I'm going to make sure that the design is a standard design. The design is not congested. That even if, you know, like in the case of fires and other things happen, moo jamaa nii si kana jee, moo jamaa nii si tu jee, and moo jamaa feŋ si tu jee. I'm going to be part and parcel of every infrastructural development in the constituency as a civil engineer. I did it for the Gambia, I did it for the OIC roads, I supervised more than hundreds of school construction programs in this country. This OIC project, we are part and parcel of it, from the design up to this. And I understand that a maŋ ke Latrikunda dammaa le be, i la marketoo dammaa le be in your constituency. But m be miŋ fo kaŋ, because niŋ i taata jee. Latrikunda, but the major is Latrikunda. Yeah, Latrikunda, exactly. Niŋ i taata jee, i ka miŋ fo i ye wo lem, even na kamoolu faŋ, you know, problemoo lem ka use. This is what I'm talking about. I la sewage system is, when I say the design error, it's an umbrella term. It encompasses all of this. You know, i la toilet ka block le. But also fanaŋ wo, because I was telling, m be a fo kaŋ musoo doo la marse kono. Sometimes wo la usage fanaŋ ka saabu le. Do you understand? The type of solid materials, i ye meŋ bula kamoo kono, wo fanaŋ ka block le sometimes. Okay. Do you understand? Even though there are some design errors there, the sewage could have been more expanded than that. But moolu fanaŋ ka feŋ siifaa meŋ bula public toilets wolu kono, public facilities kono was also another problem. That's why the toilet ka block. It's very disheartening. If that, for me, personally, it's going to be very hard for people, anybody to use that toilet. But when people are in the market, they are pressed. They have no other choice but to use those markets, which is a public health disaster. The last time I visited, it's a public health disaster. All right, janniŋ m be line-olu yele la, m be like i bula la a la story ɲiŋ labaŋ. We will just have few calls because time-o taata le completely. So, ali la, Mr. Sanneh, ali la meeting-o naata labaŋ ɲaadii? So, and you said he was yelling. Yeah, a be wuuru kaŋ ne, ka wuuru moolu kaŋ, especially Mohamed Wai, wo ko kuwo ɲiŋ maŋ taa kuu. So, but then Mohamed Wai Dabo? No, Mohamed Ba. Okay, he's also one of university's recent graduates. Okay. Kaatu, because wo ko kuwo ɲiŋ maŋ taa kuu, a maŋ taa niŋ siloo la, aniŋ tooɲaa niŋ tiliŋo te a kooma, ko the word tooɲaa niŋ tiliŋo te a kooma. A ko mu nendiroo le ti, anduŋ wo nte nendiroo ti. Meaning transparency maŋ tara a. So komiŋ kuwo doo le, niŋ i ye a fo niŋ tubaabu kaŋo la, niŋ i ye a fasari Mandinka kaŋo la, a ka koto doo le dii. Bari Mohamed ye a taa siloo miŋ na, aniŋ komiŋ chairman ka ɲiŋ miŋ fo ko komiŋ karaŋo maŋ kummaayaa ɲiŋ kuwo kono. Mohamed ɲiŋ fanaŋ, niŋ karaŋo maŋ kummaayaa ɲiŋ kuwo kono, wo to m be a fo la mansakundaa ye ko, i ye karabunŋolu bee boyi, i ye university niŋ collegeolu bee boyi, saayiŋ moolu si taa noo dipiteyaa ɲiŋ ne ko ɲaama. No, wo mu NPP policy. Hani, hani, NPP, hani, why do we need to break? No, niŋ ite bi naa debate la le. So, wo mu wo le kunna miira, wo mu wo le chairman Saa Dawda kunna miiraroo le. Bari ntelu ka a tinna le ko, niŋ i taata NPP policy, wo, where is your policy? No, no, a be na funoo kono. Baŋ, dipitee le dookuwo mu ɲiŋ ne ti, luwaa. So ntelu buka tara policy cika kaŋ ŋa faŋo le. But saayiŋ jamaanoo yiriwaata so much so that the soft copy niŋ a be na funoo kono jaŋ. NPP policy ye karaŋ kummaayandi babaake le. So, but he was saying that karaŋo ɲiŋ maŋ Haa, because he's trying to discredit us, to discourage we the youths through our participation in politics. But nonetheless, we have to fight when we find it necessary, and then we see that this war is already necessary. So, because ntelu ŋa a. Wo naata labaŋ ɲaadii meeting-o ɲiŋ? Meeting-o ɲiŋ, a maŋ naa labaŋ kuu, because Ate be a la kamfaa daa la ntelu ma. So, but then tooɲaa folaa doolu naata soke i la committee kono, ka a tara kuwo be ɲaamiŋ, a maŋ taa kuu, a maŋ correct. So what they have to do, i ɲanta ka moolu muta le ye apologize, bari kuwo ɲiŋ maŋ correct. So, closing remark fanaŋ naata ke Fatou Bojang ye miŋ drop, a fanaŋ a la kumakaŋo beteyaata. But then even that very meeting, Lamin Bojang faŋ ye ɲiŋ député miŋ select, i ko i ye miŋ select as their deputy. Meeting faŋo maŋ baŋ, a wulita a taata. A ko a taata ka taa, a ko a be busy-riŋ ne. Donc Fatou Bojang faŋo ye a fo le, moo miŋ ye a loŋ ko ali maŋ karte faŋo fayi a ye foloo. A be busy-riŋ. A commencé ka busy. Woto saayiŋ niŋ ali ye karte fayi a ye, a be ke la ɲaadii le? Yeah. So, yes. Ɲiŋ naata fanaŋ la fanaŋ, karaŋ kummaayaata baake kuwolu kono. Ɲiŋ UDP-nkoolu minnu ka a fo President Barrow maŋ karaŋ, nte maŋ soŋ wo la. President Barrow is not a clueless president. N be naa debate la wo la. No, that will be a debate for another day. No, no. No, that will be a debate for another day. These are the very people minnu ye a loŋ ko i ye Barrow dii moolu la ŋa karte tika ŋa a fayi a ye. Aniŋ député yaa fanaŋ, a ye feŋo doolu fo, député yaa fanaŋ, a ye feŋo doolu fo, wo le député la dookuwo ti. We're going to open the lines. Constitution. If you go to other countries, every National Assembly member has what you call constituency. Now, moo si kumandiroo ke noo on Leave this constitution and go and work for your people, my brother. Yes, I'm doing my work. Thank you very much. So let's take calls, please. Ŋa kumandiroolu taa, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be kumandiroo la Gambia ye banta la, i si kumandiroo ke noo on the 2035488. Sorry. Niŋ i be Gambia ye banta la, +220 2035 488, +220 2035 488. Niŋ i be Gambia jaŋ, i si kumandiroo ke noo 2035 488. I be live, Kerr Fatou. A baraka baake Buba, i niŋ baara. N be i la moolu bee kontoŋ na. Yes, i be moyi kaŋ. Yeah. I kaŋo lafaa domandiŋ. Yeah. No. Hello, i be moyi kaŋ? N be moyi kaŋ ne, yes. Yes, n ko i la Omar, i la luntaŋ baa, meŋ mu Alhaji Omar ti. Kee kende baa, kee kende baa. Bari a buka soŋ moo ye a fo ko Adama Barrow maŋ karaŋ de. Bari a ka soŋ ne ɲiŋ ne ko moolu ɲanta karaŋ na le taa la, pour député moo mara. Okay. So, wo kuwo daa n lafita ali la ɲininkaa wo la baake, i ye a moyi. Okay, a be moyi kaŋ. Okay. Honorable Sekou Marong, intentionally, n maŋ ite la call taa la, because i ko n ye i be busy-riŋ ne this time. So you wouldn't attend the program. Seriously, I'm not going to take your calls. So, n be, hello. Hello, assalamu alaikum. Alaikum salam. Mbaɗi, i be ɲaadi? A be jaŋ, kontaani de. Oh, alhamdulillah. N ko nte la little contribution to your program. Okay, i be live la on Kerr Fatou. Yeah, basically, ŋa Latrikunda la candidate o. Actually, I'm not familiar with him. Though nte fanaŋ mu UDP supporter. My name is Pa Manneh. Okay. But hearing a la statements and then how he puts on his points, definitely it is really convincing that ko he is the right candidate for that constituency. Not even if I am a UDP sympathizer or supporter or anything relating. Okay. But to be factual and then knowing, you know, the right and then, you know, ɲiŋ a be a la kumoolu laa kaŋ ɲaamiŋ and the intelligence that he is bringing, a ka diyaamu ɲaamiŋ na fanaŋ, komiŋ ka a je ko in the future, you know, a si kuu bondi noo Gambia kaŋ ne, not only his constituency. Basically, Gambians have to look into the best of the Gambians and the future of the Gambian people. Komiŋ kana moolu taa based on our own, you know, sentiments and all that. Bari ŋa bankoo la ɲaatotaa jiibee a kono, and then developments, and then komiŋ kana karte fayi moolu ye, minnu ye a loŋ ko they will only look into their personal interest and then what they are going to gain from the, you know, portfolio that they are going to hold in the future. So basically, ɲiŋ mu nte la concern baa le ti, niŋ n be tombondiroo ke la, ŋa moolu tomboŋ minnu ye a loŋ ko they will represent the country and the future generation, definitely. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ Gambia diŋolu ɲanta i hakkiloo tu la jee baake, because we have a leader who does not care about anything that of himself. You know, so ŋa n hakkiloo tu wo to baake. This is my contribution. And I thank you for your great work. And then, you know, coming, that man from Latrikunda, actually, I'm not familiar with him, m maŋ a too faŋo loŋ, honestly. But I am so impressed with how he developed and then how he put on his points. A baraka baake. Thank you very much. I appreciate it. A baraka baake, ka kumandiroo ke. N bi taa bantala bankoo le to ŋa jiibee moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be kumandiroo ke. So, minnu be kumandiroo ke kaŋ Gambia jaŋ, say, but we just take few calls because Mr. Sanyang, ate bi taa rally la. Campaign le be keriŋ, and then a ye rally soto. All right, so we just have to take some, yes, I think we have ŋa international call doolu taa. Jande. Hello. Hello. I don't know fo network o ye moolu allow la le ka international calls olu taa. Hello. Hello. All right. Ate taata le, ŋa doo jiibee. Don't know. I think we can have to WhatsApp. Hello. Yoo, salaam aleykum, Buba. Yes, wa aleykum salaam. I ni baara, ali la programme o be diyaariŋ. A baraka baake. Karabake, time miŋ tuta jaŋ a maŋ siyaa baake. Yoo, ok, nte lom si. Programme o kummaata, yaa a be. I la line o maŋ tara seneyaariŋ baake. Banko, i ka n moyi le? Yeah, m be i moyi kaŋ ne saayiŋ, yeah. Yoo, n ka wo le fo ko bankoo suulata Yaya ɲoŋ doolu le la. Yaya siifaalu, Momodou Sabally siifaalu, Honorable Sidia Jatta. Inshallah, Ala ye i saba. Bari comme Gambiyanoolu, a koleyaata baake pour ka diyaamu Gambiyanoolu. Because muŋ dii moo la palaasoo mara. Bari a ka meŋ fo fanaŋ, moo konkoŋo niŋ i ye a samba naŋ palaasoo ka tamba ɲaameŋ. Aniŋ moo meŋ ye a loŋ ko a naata pour ka dookuwo ke moolu ye, a ka kiliyaa de. Niŋ i ye a jiibee, a maŋ ke président, a be dookuwo meŋ ke kaŋ bankoo ye. A be miŋ fo kaŋ is very important, but line o ɲiŋ maŋ soŋ. All right, so we're going to take the last caller. Then ŋa naa sara. Hello. Hello. Buba Gaji ko Keba Sabally le Helsinki, Finland, ŋa i kontoŋ. Ŋa programme o, ŋa i la jesoolu bee kontoŋ, itolu niŋ kontoŋo la. I bee be i moyi kaŋ. Ali la kacaa kummaayaata baake, anduŋ ɲiŋ ne mu poloo ti pour moolu ye naa i ye i la jeeriɲaa yitandi, lamoyirilaalu fanaŋ ye i lamoyi. Kandi Birikankoo la, wo le mu ɲiŋ ti ko ate faŋo ye kiitiyo tee le, niŋ ate fanaŋ tooɲaa tooɲaa bankoo kanoo le be a to, a ye tilimbaliyaa meŋ selection o la process. Ntolu meŋ maŋ tara NPP, ŋa wo le je nuŋ jeŋ. I ye a tara ko i ye bankoo le je, a maŋ ke ko ite ye faŋo le je, anduŋ i ye party line dammaa le je. Dukare tooɲaa faasaa, i ye bo ali la ɲiŋ NPP candidate o kooma, ali ye taa against the system, n ka ɲiŋ ne fo ali ye Barrow la kuwo to, Barrow nte president kende ti. Moo jawoo le mu a ti, i ka meŋ fo, tooɲaa le, ntolu le ye Barrow dii moolu la de. But it was by mistake because meŋ keta, diŋ fanaŋ be a ke la, m maŋ a loŋ ko a jikoo be teŋ. I ye a loŋ moo jawoo, niŋ i niŋ a ka tara ɲoo kaŋ ne i maŋ a loŋ, bari biriŋ ŋa a loŋ, m maŋ a faa. I maŋ a je a ko ntolu le ye a dii. Yes, ntolu le ye a dii. Bari biriŋ ŋa a la jawuyaa loŋ bankoo kanoo kaŋ, ŋa m bo a to le, m maŋ a muta ko ntolu le ŋa a ke dii. I ye a loŋ politikoo ɲanta sabati la tooɲaa le kaŋ. Niŋ i ye moo ke dulaa to, daa meŋ i ye a loŋ ko a maŋ ke moo betoo ti, i maŋ ɲaŋ ne i laa a kaŋ, i ye a fo ko because nte le ŋa a ke jee. I ɲanta i faŋo rectify la ko ŋa meŋ ke, m maŋ a ke ko m maŋ a wuli ɲiŋ kamma. Barrow fele a be m murundi kaŋ kuwolu to, ŋa mennu bo bankoo kaŋ, koleyaa kono Yaya Jammeh ye meŋ ke. Bii Barrow le jawuyaata Yaya Jammeh ti. Mu fondinkee le ti. Ali politique seneŋo taa, ali kuu kendoo taa. Barrow maŋ beteyaa, a te beteyaa noo la. Mennu be a kaŋ, m buka ali moo kende juubee because nte meŋ je ali ka tara ɲiŋ selfish interest le nooma. Seeku Maroŋ, a be boyi la, a be boyi la, moolu te karte fayi la a ye. Anduŋ i la candidate o, a daaboo be a busandi la. Ali be a loŋ na le ko Gambiyankoolu, i lafita Gambia la le, i maŋ tara ɲiŋ nooma ko, karte fayoo meŋ ka taa suuɲaa tara, ite faŋo be sunkafoo le kono, ite NPP nkoo, i be sunkafoo le kono. Ala baraka. Thank you very much. So, ate be ke la n na last caller. Unfortunately, m be lafi la caller jamaa taa la nuŋ, moo jamaa be kondira la. But ɲinnu ka taa campaign ɲoo la, ŋa ate fanaŋ tentu ka a je baake, fondinkee le meŋ ye a loŋ ko a be a la dookuwo ke kaŋ, of course, am politikoo to. Ŋa youths olu need le, you know, politikoo kono. Pour itolu fanaŋ, na bankoo be itolu le bulu. Because youths olu le gena siyaata jaŋ. But then, I think, definitely. I'm a youth too. Yeah, of course. M be wo le la. N ko youths olu. Ah, okay. I thought you are, yeah, all of us. All of us. Ɲininkaari fula fanaŋ, ɲininkaari fula naata n na fannaa la fo, wolu maŋ ɲina ka jaabi fo. Yes, yes. Wolu jaabi janniŋ n ka taa, of course. We give you time. First of all, Bon, maa loŋ miŋ fo si ɲininkaaroo ke. Well, nte be NPP le, and I'm NPP 100%. N maŋ feŋ je miŋ si n bondi noo NPP. Nte bankoo la, Omar. N batu ŋa n na kumoo baŋ. Omar, no, no, I want to give Omar one word. No, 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 no. I be n bala ŋa n na kumoo, i be n bala ŋa n na kumoo. Waati hani, nte, n be NPP le 100%. Aniŋ n maŋ feŋ je miŋ si n bo jee. Okay, yes, continue. Okay. Bankoo la yiriwaa kuwo. Nte be wo le nooma bii, n be wo le nooma saama. Okay. Nte députéyaa karte fayoo. Nte si yaamaroo miŋ dii moolu la ko, ali karte fayi moolu miŋ ye a loŋ ko i si bankoo bondi noo. Moolu miŋ ye a loŋ ko yes or no député. Moolu kana bo, kana karte fayi wolu ye. Wo le ye a tinna. But will you urge people to vote for Lamin Bojang in Brikama? Well, thing I know that NPP candidate is competent. No, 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 no. Well, Honorable Sekou Bah is there. No, Memina. Will you allow people, will you advise people to vote for Lamin Bojang? Well, no, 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 but the advice, I have given an open advice. Vote for capable and competent. And you are mentioning Sekou Bah Jabi. Sekou Bah Jabi. Yes, Sekou Bah is competent and development oriented. No, yeah, no. We have a little time. No, I don't have time. No, I'm not provoking. Because I don't want me, I'm a député place, I'm a député for Dokolo. Though he's development oriented. Let's go. No, maybe, no, I'm not provoking. We will come. No, no, solely. Ni wonde. No, no. Exposure and lack of awareness. But National Assembly la No, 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 no. Constitution be ka muru muru bala. Civil engineer loŋ. A ka miŋ fo civil engineer dookuwo, wo de n sonta a la wo la baake le de. Okay. N sonta a la wo la baake, wo le correct baake. Listen to my question and you answer. Lamin Bojang ye wo le taa finally. I maŋ ite taa. I ko moolu Gambianolu, let them look for the competent people and vote for them. So, no, just let me come. Will you advise anyone to vote for Lamin Bojang? Well, wo statement, saayiŋ nte te wo answer noo, because moolu le se wo answer noo. Dishonest. But it's from No, Omar, this is a national process. Omar, Omar, you mention. Musa, can you wait? I'm provoked. No, now, Bulanda conversation. I will get back to you. No, Omar, let's be very honest. As your people, please. Let me just. This is not about opportunity. I'll get back. Okay, okay, ali karte fayi Lamin Bojang ye. Okay. Ali karte fayi Lamin Bojang ye. You impressed me at the beginning. No, because i maŋ bayi na kumoo la baŋ. No. Nte la kuma kaŋo, nte la kuma kaŋo is very clear. Tell the people, don't vote for If people think Lamin Bojang is not competent, if people think Lamin Bojang is not competent enough, ali kana karte fayi. Niŋ ali ye a niŋ i ye a tara ko, he is competent. On this mic that Lamin is not competent, don't vote for him. This is what you should say. So it's interesting that you people want to be National Assembly members, but the professionalism is lacking. Seriously. No, no, no. A maŋ pare ŋa diyaamu le, because n ka miŋ fo a te a favor la. No, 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 no. A maŋ pare ŋa. No, a be lamoyi la le, because people are listening. They want to listen to the people. Okay. Understand? So, fo ali ye lamoyi, moo miŋ be ali lamoyi kaŋ. I ye a loŋ, i ye a loŋ UDP kamfaa doo party le ti. No. So, itelu ye a loŋ nte be wo kamfaa ɲiŋ ɲanta wo ɲini Lamin Bojang kaŋ. So, Lamin Bojang, wolu te karte fayi noo le. Nobody is angry here. Ite, in your preamble statement. Yo, but when you question, okay, okay. Can you give him time? You said Lamin Bojang is not competent. You said it here. Who says so? You said it. I don't say so. By way of selection process, you be for your. Well, no. Itelu faŋo le character le ko, itelu le faŋo ye a disqualify. Okay, now let me quote you. Now, Omar Sane of NPP is telling Gambians that don't vote for candidates that are incompetent. Thank you so much. And I'm putting to you that all NPP candidates are incompetent. You mentioned Sekou Bah Jabi, who doesn't even. No, saayiŋ, saayiŋ, you are incompetent. Député miŋ maŋ député foloo, député ye a dookuwo foloo. Wo nte jaaxali baake. Own problem. No, sanji 3 kono ɲanta constitutional review ɲanta ke la. Ɲanta constitution change la. Sanji 3 kono. Woto moo ŋana taa noo election. Let us not belabor too much time on those letters because I know they have relevance. UDP is just calling on President Adama Barrow to respect the agreement that saw him to power and also to fulfill the promise that he had made to the Gambian people. If you want to meet the target, we lost 22 years, we have to work 22 times more than when we are working to get to where we are. It is false to say that this country cannot develop a budget that will sufficiently cater for the health needs of our people. Me and you, you know that Barrow cannot move this country forward. Your days of you have insufficient funds in your account are finally over. The Kolere Credit just reached an unbeatable level, raising the bar way beyond reach. With your new Kolere Credit, you can continue your conversations with your loved ones with zero credit. With your new Kolere Credit, you can borrow credit to activate or purchase data, make calls, SMS Express, and the phone ring service. Call or SMS 152 to get your Kolere Credit and activate the service of your choice. Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow. Bayata kendol, hani ɲiŋ solar lampoolu meŋ ka ke siloo kaŋ, kendama niŋ i la faa la solar enterprise. Fo ntolu be muntoo le jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i be muntoo le. Sumanu Baro, Baro, Gunjurunko. I ko ŋa a fo ali ye ko, n na moo bataa banta. Niŋ i lafita soolaa la, niŋ i ye Gambia bee noo, Gambia la Solar Solar Enterprise. Solar niŋ battery kendoo, kuraŋo wo te dasa la, ka booroo sindi n na moolu, ka jii senewo dii i la. Gambia la Solar Enter, na Solar Enter, na Solar Enterprise. Jali wo, solar kende soto, yeah. Jali maŋ fo feŋ na, ko solar kende soto. Solar Enterprise, na enterprise. Sumanu Baro, Baro, Gunjurunko. Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, takaful fund, management of zakat, management of awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377-2151 or 983-2151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you. A keta di? N be jaŋ ne, a be ɲaadi? Ali be a kaŋ? N be a kaŋ, korita. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ jiibee. Ok. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di? N be jaŋ doroŋ. Ali be a kaŋ? N be a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. Because n ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Jaŋ ne mu Yona Forex de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali ye a bee le. Haa, biriŋ Koyena fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo Boloŋ dulaa bee to? 56 branches ŋa wo le soto Gambia jaŋ. Haa? Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoolu. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi maroo. Jaŋ ne mu number one ti, ɲoŋ taŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko, domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee. Haa, wo moo ye wo diyaata, haa. A felenta, ɲiŋ wo ka, niŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake. I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. A baraka.